Tu hita Huria Katolik na sian Sambil gora ma tulang. Jadi, jadi terjadi tamu ma. Tulang i ma do, hulahula nami Hutapea, nangkon jamu nami. Suang i nang tulang nami. Asa taulahon, tidak. Lekit bae. Betul, so, so. Terus, terus, terus. Na lean aek tion. Lihat tio angka panggabean, panggabean do angka dara sidada pulu semua. Tulang ta Sitorus. Tulang ta Sitorus. Hulahula Sitorus, manang Sitorus. Eh? Boleh, nah. Udah, kita sama-sama lagi, Pak. Masuk. Lihat lah. Kita na kamar mandi. Mewakili ma sato. Oh, mewakili, kami sekarang dulu. Ayo, Ma. Amang tua, amang tua. Amang tua. Ini ya, Bang. Ma. Kalau mati ini, Bang. Tidak ada pe, salah, Bang. Sian amang tua, amang tua. Ba, tunggu pe. Memang sa kembali ke tua lama. Tua lama, Mang. Lama itu tua lama. Ulang lombe na ada ini. Jadi di hita suhut Sinaga, i ma pomparan ni ompunta Sitolu, Ompu Sisiama. Boru, bere, rap jongjong ma hita di boru ni alaman on. Ada ini. Opat dulu, ya. Tong-tong pinasahat ma tu Huria Katolik asa hamu ma ompunta ma. Jala hita na pe na marparanggi, sude. Pomparan ni Toga Sinaga, boru dohot bere. Marjolo-jolo ma hita, Amang. Tu hita. Huria Katolik na Stasi Latih. Asa ro hita tuson. Tu hita Kuria Katolik na SMK Sinabung, asa rap tung do hita dison laho mambuka ulaon. Ro ma hita. Tarlumobi angka dongan pangula ni huria. Sandal, sandal.